2, 1, go! Tao? Hindi. Tao? Artista? Hindi. Politician? Hindi. Ibang bansa yan, pre. Foreigner? Hindi. Singer? Hindi. Wala. Kilala ko? Sikat? Hindi. Singer? Actor? Hindi. Dancer? Hindi. Wala. Taga Pilipinas? Oo. Pilipinas? Pwede. Category? Patalo ni si Permis. Oo. Malaki? Pwede. Bading? Pwede. Kuya Boy? Kuya Boy talaga. Close. Close. Alam mo pa naging kuya. Wala na kasi gawin, hindi artista, hindi politician. Artist! Hindi. Singer, writer, Hindi. author. Hindi. Ramon Bautista, ganon. Hindi. Early 20s. Babo. Wala man. Makakuya-kuya ka. Hindi. International. Last 3 seconds. Choice. Parang sila nun eh. Hello? Sabi sa'yo ito eh, ikaw na. Tao, pero tao part din ang katawan ng tao. Upper! Ulo! Pwede ulo, mata, ilong, internal, external. Hindi. Hindi internal. Egg! Bungo, buko, balat, ilong, balat, Hindi. bungo, buto, buto, ngipin, ilong, tenga, kilay, pilik mata, ngipin, bibig, bibig, ilong, pilik mata, mata, pisngi, lower pa sa baba, balahibo, tenga, ilong, kulangot, up, nasa ulo makikita, tenga, mata, pilik mata, buhok, buhok, uban, Oo. uban, Hindi.